Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tóile aijja saiyum de añára The Three Season eriya. Read mani fora eriya. The three seasons mani tinnó mousom. The hot season, goromor mousom. The rainy season, zóror mousom. The cold season, sorodor mousom. Te baçí mikká history diye, añárattú foitté gom lage fon. Te yián añára fori sai beggúne. Te kiyal goriba. In Myanmar, ibáre Myanmar foille fariba, Myanmar foille fariba. Beci Myanmar forowa. Te Myanmar foille añárálla honó osubida nai. In Myanmar, Bormar bútore, there are three seasons, asé tinnó mousom. In hon hon mousom ala fora. The hot season, goromor mousom. The rainy season, zóror mousom. And baade the cold season, sorodor mousom. The hot season is, ala hon mousom, hon macóttu cúru, hon macót céc, yián hoódde laiya. The hot season is from March to May. Goromor mousom óilde Marcóttu óite May foijjonto. The rainy, ibáya. The rainy season is from June to October. Zóror mousom óilde Junottu óite loiyóre October foijjonto. And baade the cold season is, sorodor mousom óilde, mani cítkalor mousom eriya. Cítkalor mousom óilde from November to February. November óite loiyóre February foijjonto. Tóile añára yián boyan goilló. Yala hon mousomor mazé ki ki obosta sole yián hoibo ya. It is very hot, beci gorom. It is or maana goijjum no añára. It is very hot, beci gorom. During, solode obostat, the hot season, goromor mousom. Tóile goromor mousom solode obostar mazé beci gorom. During mani solode obostat, the hot season, goromor mousom eriya. Tóile goromor mousom solode obostar mazé beci gorom. Ken hoiyé de? It is very hot, beci gorom. During, solode obostar mazé, the hot season, goromor mousom. Streams, streams hoóde sóra asé de uá, sóra ókkolore hoó, ar de asé hál tal asé de yá, beci dhoóñr noór yá, hína. Streams, sóra ókkol, and wells, ar fatkua ókkol, often, bec bák, dry up, fúai zagói, in this season, e mousomor mazé, goromor mousomor mazé eriya. Yar ek mousomor hotá hoór. During, solode obostat, the rainy season, zóror mousom. During the rainy season, zóror mousom solode obostar mazé, there is plenty of water, furaiya faní, in the streams, sórar mazé, and rivers, ar doriyar mazé. There are often, éçe bec bák, floods, faní ban ó. Floods mani faní ban uçí dibar hoó de yá. Tóile there are often floods, bec bák faní ban ó, and storms, ar ki ó, tuán ó, during, solode obostat, the rainy season, zóror mousom. Tóile storms hoóde andíra gún óiya, añdíra zemikká óiya, híbaré hoó, ar de asé ki nam buli hoó, tuánoré hoó, zeilla naki yar dui ek din age uggúa baiyóre giyé añárar elakar mazé no. Tóile ken hoiyé de? There are often floods, bec bák faní ban ó, and storms, ar ki ó, tuán ókkol ó, during the rainy season, zóror mousom solode obostat. During the cold season, solode obostat sorodor mousom. Yián mani sorodor mousomot, sorodor mousom solode obostar mazé, it is cold, ki ó, sorod ó, thánda ó. We wear, añára fiñdí, wear mani fiñdón. We wear, añára fiñdí, warm clothes, gorom hoor ókkol, kiyá cík goré de uá. Usually, hámica, it does not rain, zór no de, during this season, e season solode obostat. E season mani cítkalor mousom, cítkalor season solode obostar mazé. Answer the question, juab do sualor bóliya. How many seasons are there in Myanmar? Hodún season asé Bormar mazé? Tóile añára uottú foijjí no, juab lekíba de, there are three seasons in Myanmar. Tinnó mousom asé Bormat. When is the hot season? Goromor mousom hoóñtte? Tóile ki diba, juab yián diba diya. The hot season is from March to May. Yián lekí diba. Goromor mousum óilde March ottú May foijjonto. When is the rainy season? Zóror mousum hoótte? Te yián diba. The rainy season is from June to October. Yián juab di lekíba. Zóror mousum óilde June ottú October foijjonto. When is the cold season? Sórodor mousum hoótte, mane cítkálor mousum hoótte? Te yián juab yián diba. Yián tuliba deriya. The cold season is from November to February, yián diba. November ottú loi February foijjonto eriya. When, hoótte, do streams and well dry up? Sóra adde ar fatkua ókkol fúai zagói. Tóile juab fún lekíba. During the hot seasons, streams and wells dry up diba deriya. Yián tu dul eriya wells open fala diya, yián lekí diba ya. Buijjó né? Video lamba ói zagói dólla, hara hara hoó felar. Tuáñra juab lekí fariba beci asan. Do we have floods? Añárattu faní ban óne, and storms, ar tuán óne, during the rainy season, zóror mousum solede obostár mazé? Barir mazé yes, eddur dile ói zaibo ya. Otóba yes, we have floods and storms during the rainy season. Dur guna lekí fariba yes diyóre, we have yián tu guna yián lekí di fariba. Otóba barir mazé yes, dur dile ói zaibo. Ki añárattu faní ban óne, ar de asé ki nam buli hoó, tuán óne, zóror mousum solede obostár mazé hoiyóto, kintu añárattu ódon óne, barir mazé yes dile ói zaibo, otóba yes hoiyóre de asé, yián tu we have dóre ekká guna dile ói zaibo ya. When do we wear warm clothes? Añára hoótte gorom hoor fiñdí? Te we wear warm clothes during the cold season. Juab fúnile óibo de, we wear, oh, sorry, when do you wear warm clothes? Tuñí hoótte goromor hoor fiñdó hoiyóto, mane tuáñra hoótte goromor hoor fiñdó, gorom hoor fiñdó hoiló diya. Tóile we wear warm clothes during the cold season. Añára goromor hoor fiñdí de sórodor mousum solede obostát. Does it rain in the cold season? Zódde né cold season or mazé, mane sórodor mousumor mazé zódde né? No de no, ere no de no hoiyó. Usually does not rain during this season hoiyé de no na? Tóile ki diba? No, it does not rain in the cold season. Juab fúnile lekíba de, no, it does not rain in the cold season. No, zóror mousum, giya cítkálor mousum ki no de? Zór no de. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.